Amin. Amin. Rebbi, ya Rebbi, deg leɛnaya-k, ldi-d tiwwura, Rebbi, efk-d lmumnin. Ya Rebbi, efk-d iɛerḍiyen. Ya kra kun yettugel. Ay Rebbi, ɛelqeḥ ḥellu. Ay Rebbi, ɛelqeḥ ccifa. Voilà, azul, ad d-nini aseggas akk ameggaz i Yimaziɣen, anda llan di tmurt, akk Tafriqt Ugafa. Aseggas ameggaz akk i talsa, i l'humanité. Aql-aɣ dagi deg taddart At Ḥemdun, taddart umezruy, taddart yefkan iẓuran d leqrun aya, i d-yuɣen isem deg tallit n Iḥemmadiyen, Ḥemdun, ɣef wayagi qqaren At Ḥemdun. Taddart At Ḥemdun tesfugul akk ansayen yellan, ama d iwǧiben, ama d amagar n tefsut, ama d amenzu n yennayer, ama d taɛacurt, d tikkelt tamezwarut, timecreḍt-agi nxeddem-tt i lmend n yixef useggas, i aql-aɣ 2973. I ara nessirem aseggas ameggaz akk i imezdaɣ n taddart. Tanemmirt. Aseggas akk ameggaz i les jeunes At Ḥemdun akken ma. Wagi yella deg Fransa, yiwen yella deg Marikan, yiwen yella deg Lberǧ. Sin llan ɣur-i, s teɣzi leɛmur-nsen akked yessi d iḍulan-iw. Ihi, ad iniɣ, a tarwa ɛzizen am Rebbi, d kunwi d tilelli, d kunwi d asirem uzekka, d kunwi i d atmaten-iw, d kunwi d arraw-iw, d kunwi d baba d yemma. Ferḥeɣ, yeǧǧuǧeg lwerq-iw, yefsi ujeǧǧig-iw, yeffeɣ-d waggur deg usigna. Ur nwiɣ ad d-yas wass-a, ad tfak lmeḥna, ad d-yecreq yiṭij fell-i. Tarwa ad tfak leqraya, ad teṭṭef lxedma, cehriya la tettali, ḥayat tewweḍ ayen tebɣa, tbennu deg leḥwari, d wagi i d iswi-nneɣ, ad rreɣ i uɛdaw tisfi. Arraw-iw d tɛebbuḍt-iw, ceggɛeɣ-asen akk azul, aseggas ameggaz, akken llan, tislatin-iw i tlata, ur ttuɣ ula yiwet, taddart-iw akken tella, deg ixef alma d ixef, taxxamt ɛla taxxamt, d imawlan-iw akk, d taddart-iw akk, akken llan, srebḥeɣ-asen akk aseggas ajdid. Akken llan, ad issufeɣ Rebbi imeḥbas, terɣa tɛebbuḍt-nneɣ, axaṭer d igujilen i d-nekker, ɣaḍen-aɣ. Ad issufeɣ Rebbi imeḥbas, ad ibeggen Rebbi lḥeqq, ad isbedd Rebbi sselṭan n lḥeqq i tmurt n Lezzayer, aṭas i iḥergen, aṭas i iruḥen, caḍen imawlan-nsen. Ttsellimeɣ ɣef teqbayliyin yellan deg Marikan, ɣef leqbayel yellan deg Marikan. Ttqadaren-iyi, ttasen-d ɣur-i, ḥemmleɣ-ten. Cak lɛid ara sɛeddiɣ dinna, ad d-asen ad iyi-ɣafren. Ḥusseɣ-d iman-iw am akken ur sɛiɣ ara ugur akk deg ddunit. Sɛiɣ imawlan, sɛiɣ atmaten, sɛiɣ tisetmatin. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Slama-nwen ar taddart-nneɣ ay ucbiḥen, ar taddart-nneɣ. Ncallah aseggas ameggaz akk, akk kra n win i nessen, a win ur nessin ara, aql-aɣ nserbeḥ-awen akk aseggas ajdid, ama d imawlan-iw igad yellan deg Fransa, ama d igad yellan dagi. Ad ɣ-iṣun Rebbi tarwa, ad iṣun Rebbi tarwa n medden akk, f tikkelt. Ncallah ad ikkes Rebbi ccer deg wulawen, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma ar wulawen, ar yexxamen. Ncallah ad d-ffɣen akk imeḥbas, imuḍan ihelken, ncallah ad ḥlun, imeḥbas iruḥen deg lbaṭel, ncallah ad d-ffɣen ar warraw-nsen, ar tyemmatin-nsen. Ncallah ad ḥlun akk imuḍan, ad ɣ-iṣun Rebbi tarwa, ad iṣun Rebbi akk kra i d-yusan ar dagi s lǧemla. Ncallah yal seggas ad d-nettas akka, ad ɣ-d-ittaf, yal seggas agad ad ɣ-d-ittafen am useggas-agi, ad ilin kul ad nili. Bqa ɛla xir. Azul fell-awen, ɛla xir fell-awen, ass ameggaz, ameqqran amecṭuḥ, ama i wid yellan dagi gar-aneɣ, ama i wid yellan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ilmend n Yennayer d tmecreḍt i d-yellan, nessaram-awen Yennayer ameggaz, ara d-yawin ṣṣeḥḥa, lehna, afud deg uzzal, tamusni s tussda, sser d liser, d tlaba n sser. Adrim s zzyada, tawacult ad tefreḥ, tamurt ad teḥlu. Nessaram timecreḍt ara d-yawin ccfa, ddwa, ḥellu i mkul amuḍin. D tin ara yezdin tagmat i yimezdaɣ n taddart At Ḥemdun, awer ten-xaẓrent yir allen, d tin ara yekksen leḥzen ɣef taddart At Ḥemdun. Asefru, zzi-d s wudem-im a talwit, aql-aɣ di tgura useggas, anda ma yella umeɣbun awḍ-it, ad yezhu netta nnuba-s, s kra n win iḥeznen seḍs-it, lferḥ ad yezger tama-s. Ansuf yes-k a Yennayer. Lɛeslama-nwen, merḥba s yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart At Ḥemdun, taddart n zzuɛama, taddart n yergazen n lɛali, taddart n mazal jmaɛ liman, mazal irgazen n lɛali deg At Ḥemdun. D aseggas aseɛdi ucbiḥ urbiḥ, akka ara d-nini. Aseggas aseɛdi, aseggas ucbiḥ, aseggas urbiḥ, aseggas imaziɣen, aseggas imaziɣen, aseggas n lehna, aseggas n lewqama, aseggas ara iqeɛden akersi i Yizzayriyen imecṭuḥen, i wigad agi yeɣran akka nutni ara yeṭṭfen Lezzayer uzekka deg lehna. Ncallah ad cebḥen, ad ɣren, ad ṭṭfen lekrasi, ad sɛun lmiti, ad xedmen kulci i Lezzayer ma yebɣa Rebbi ɛzizen. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. S yisem-iw, s yisem n tseqqamut n taddart n At Ḥemdun, s yisem n les comités nniḍen daɣenni, ad sen-iniɣ i Yimaziɣen anda ma llan, aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ad d-yawin rrbeḥ, d aseggas ad d-yawin lehna, d aseggas ad d-yawin akk lxir anda ma yella, d win ay irefɛen lbala. Wa sen-iniɣ i les associations, bac i d-tufam leqdic-agi ad tṣewrem berra-yina. Nekni, tant que taseqqamut n taddart, nsekka rebɛa les associations xedment yid-neɣ, heggant-d leqdic-agi, am l'association n teɣrimuḍan, Lujna Diniya n lǧameɛ, d la CAF Horizon Séparé, ula nettat tqedc-d si tama-in akkin. C'est pour ça i d-twalam yennayer-agi-na yenǧeḥ, i yenǧeḥ, wa sen-iniɣ i sekra iqedcen akk, ama d les associations, ama d lɣaci, ama d ifellaḥen, ama d iberraniyen i d-yusan ar dagi. Aɛṭi-ten ṣṣaḥa, aseggas ameggaz, tanemmirt, wassalamu ɛlikum. Azul fell-awen. Isem-iw Karima. Je suis un membre actif deg Tiɣri n Muḍan. C'est une association socio-médicale deg At Ḥemdun. Ass-agi-na, c'est nfiti amenzu n yennayer. Ttmenniɣ aseggas ameggaz pour tout le monde, tout le monde, d'une manière générale, les citoyens n At Ḥemdun, d'une manière assez spéciale. Ad ikkes Rebbi deg-neɣ lebla. Ncallah d aseggas i f ad nerbeḥ, i f ad trebḥem aussi. Du coup, ass-agi-na, pour une fois, llant lxalat deg taddart At Ḥemdun, ffɣent-d en force, cebbḥent-d, usant-d ad ḥeḍrent agraw, usant-d ad ḥeḍrent i tmecreḍt, ce qui fait énormément plaisir. D'habitude, lxalat ttasent-d, ttɣamant deg ṭṭaq, ttferriǧent-d juste deg ṭṭaq, kan akka deffir tewwurt. Les choses ont changé, alhamdoulilah, vers le mieux. Usant-d s leqder, c'est tout le monde qui est content, arrac imecṭaḥ ferḥen, tilawin ferḥent, nnant-d isefra, zhant, ḍsant. Ncallah ad ikkes leḥzen ɣef taddart-nneɣ. Donc, ferḥeɣ mliḥ imi l'Algérie entière aseggas-agi-na, yeɛni tefka-yas azal u démarrer, c'est-à-dire qedcen, c'est-à-dire fêter nationale, donc At Ḥemdun, taddart At Ḥemdun, aseggas-agi-na, daɣen tfiti-t, donc d lḥaǧa yellan s wazal-is. Donc, ncallah, ad teqqim chaque année, ad tili lmunasaba-agi-na. Donc, ad sen-iniɣ i yeɣriben, ncallah ad ken-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, u ad d-tawim ar dagi-na daɣen ad d-tasem, ad d-tawim mkul lxir, u ad sen-iniɣ ɛṭikum ṣṣaḥa, parce que ɛawnen-d aṭas, aṭas taddart-nsen. U aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma ttilin. S yisem n taddart At Ḥemdun, je suis le président d tseqqamut n taddart At Ḥemdun. Ad wen-d-nini aseggas ameggaz, aseggas amaynut, aseggas ara d-yawin lehna d talwit i Leqbayel anda ma llan. Swa dagi deg Lezzayer neɣ anda ma llan Leqbayel, ad sen-nini aseggas ameggaz. Ilmend n tmecreḍt-agi-na, je remercie akk At Ḥemdun akken ma llin, akken ma ttilin. At Ḥemdun en général, igad i d-iɛawnen, de loin ou de près, uzzlen, xedmen, sduklen akk Allah ibarek taddart, ad ten-iɛin Rebbi, ad ten-iqwu Rebbi, ad isdukkel Rebbi lakk lxawa At Ḥemdun, ncallah. Ad iseḥlu akk Rebbi imuḍan, ad d-ifk Rebbi lxir-as, ncallah. Tameɣra taddart At Ḥemdun, musnawit At Ḥemdun. Akken qqaren akken zik-nni At Ḥemdun, taddart At Ḥemdun, deuxième Paris. Ḥemmlen-tt medden, tḥemmel medden, steṛḥiben s inebgi, ḥemmlen aberrani, nekkni taddart-nneɣ, populaire, ḥemmlen-tt akk medden, tḥemmel akk medden. Ilmend n tmeɣra-agi, nxeddem tameɣra-agi n Yennayer, timecreḍt n Yennayer, i texdem taddart-nneɣ, ad kksen leḥzen, ncallah, ɣef tmurt-agi-nneɣ, ɣef taddart-nneɣ, 2022-agi, aṭas i yemmuten, 11 n yergazen i k-iruḥen deg taddart At Ḥemdun, aseggas-agi, xedmen tamecreḍt-agi, s lferḥ, wwin-d iḍebbalen, taddart akk tnejmaɛ, nejmaɛen-d watmaten, tisetmatin, tiberraniyin, iberraniyen, akk leḥbab, ncallah ad tɛeddi s lferḥ d ṣṣurur, ncallah d tin yewwin lmecqa, d tin yewwin, ncallah, yir lehlak, d tin yewwin yir ṛṛay, d tin yewwin akk, ncallah ad tseggem taddart-nneɣ, ad seggmen lijan-nneɣ, ad tkemmel ad tedder zdat, ncallah. Iɣriben, nessaram-asen ayen icebḥen d wayen irebḥen. Netta, ncallah, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ncallah, taddart-nneɣ, iɣriben-nneɣ, d iɣriben imelḥanen, d wigad i mu tezdi lxawa, ttɛawanen, am atmaten-iw, am arraw n taddart-iw. Nesɛa amuḍin yeɣli-yaɣ-d umuḍin, lḥemdullah, nezmer-as. Ur nfiɣen ara ar iberdan, nesɛa les immigrés i s-nettzuxxu. Les immigrés-nneɣ d arrac lɛali, d taddart lɛali. Ncallah, ad sen-ifk Rebbi i yebɣa wulawen-nsen, ncallah. Les immigrés-nneɣ.